Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma bani hubanta haganupan. Sonai homa bani nasiam na i rumah, na mandihuti kebaktian live streaming. Shalom. Shalom. Goran ni mingguta sadari on ai ma Sexagesima, na artini 60 hari sebelum kebangkitan. Topik mingguta ai ma mambalas hajahaton marhitei habujuron. Ase ipersiapkon hita ma, ai ma teks ambilanta Lukas 6 ayat 27 das hubani ayat 37. Model kebaktianta ai ma model B berbahasa Simalungun. Galanganta adong opat kantong, ai ma hubani kas pusat, kas jemaat, kas pembangunan, pakon diakoni sosial. Sebelum mulai, mari nonaktifkan alat komunikasi. Terima kasih. Pasada hita ma uhurta marhitei saat teduh. Saat teduh dimulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita ma Tuhan, mandoding ma hita hubani doding Haleluya nomor 412 ayat 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Masuk ma hita, manrogop ma, anjaha marsombah. Manrogop ma hita i lobei ni Jahowa sitompa hita. Ai Ia do Naibatanta, anjaha hita bangsa pinarmahanNi, biri-biri tinogu-togu ni tanganNi. Ah, sadari on ma namin, itangihon hanima sorani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa anjaha pargogoh na so tarimbang. Tarima kasih ma Bamu, halani domma italuhon Ham kuasa pakon horja ni sibolis, marhitei panaronon ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Pargogoi Ham ma hanami, ase lambin ihargahon hanami banggal ni holongMu manghophop hanami. Iondoskon hanami ma pamujionnami hu Bamu, bahen hasangapon ni goran-Mu, anjaha malas ni uhur bannami. Amen. Puji hita ma Tuhan, mandoding Haleluya nomor 407 ayat 1 pakon 2. Doding Haleluya nomor 407 ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubannami jolma pardousa on. Domma ihatahon Ham hubannami, ase ihaholongi hanami hasomannami, doskon dirinami. Hape, bani pargoluhannami ari-ari, gati seng jumpah Ham in humbannami. Gati do hanami mardomdom, marsubil, ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman, bani parlaho na hurang dompak Ham. Age kuria-Mu pe, gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati lang marparguruan hubani harosuh ni uhur-Mu hanami, laho mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuria-Mu, gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobei-Mu mansopotkon dousanami. Holong ma atei-Mu, marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami, sasap Ham ma haganup dousanami in. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Age pe gerger dousa nima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenon-Ku ai songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenon-Ku songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita ma Tuhan, mandoding ma hita hubani doding Haleluya nomor 148, ayat 1 das hubani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria, sanggah na be haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunja ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Puji hita ma Tuhan, mandoding ma hita hubani doding Haleluya nomor 350 ayat 1 pakon 3. Shalom ma banta haganupan. Shalom. Sonai homa nasiam na beribadah i rumah. Tingting banta bani Minggu 20 Februari 2022. Pertama, anggota jemaat GKPS Bekasi yang terinfeksi virus COVID-19. Satu, Ester boru Sidauruk, Sektor 2 Betlehem. Dua, Inang Neliana Purba, Sektor 5 Filipi. Tiga, Sintua Santi Robert Girsang, Sektor 4 Emaus. Empat, Inang Rospita Saragi, Sektor 4 Emaus. Lima, Helena Yunita Girsang, Sektor 4 Emaus. Tujuh, Inang Helpi Mariana Saragi, Sektor 4 Emaus. 8, Sintua Agus Sidauruk, Sektor 2 Betlehem. 9, calon syamas Dokter Charles Silalahi, Sektor 7 Horeb. 10, Inang Yuliana Purba, Sektor 5 Filipi. 11, Angel Purba, Sektor 5 Filipi. 12, Jenda Purba, Sektor 5 Filipi. 13, Sintua Mulyadon Damanik, Sektor 6 Getsemani. 14, Inang Erna Purba, Sektor 6 Getsemani. 15, Bapa Jepri Purba, Sektor 9 Nazaret. 16, Eldo Purba, Sektor 9 Nazaret. 17, Ester Linda Damanik, Sektor 8 Kana. 19, Inang Sarmida Saragih, Sektor 2 Betlehem. 20, Inang Mailira Pediasera Saragih, Sektor 9 Nazaret. 21, Inang Destilin Lydia Tarigan, Sektor 4 Emaus. 22, Sintua Osdianto Saragih, Sektor 5 Filipi. 23, Bapa John Wartono Purba, Sektor 4 Emaus. Yang kedua, calon syamas Maharani Saragih, Sektor 9 Nazaret, pemulihan di rumah setelah dirawat di Rumah Sakit Siloam Rawalumbu. Yang ketiga, Inang calon syamas Prista Uli Turnip, Nyonya Sintua Winter Girsang, Sektor 6 Getsemani, perawatan di rumah. Keempat, Bapa Jubelman Purba, Jemaat Sektor 3 Dotan, dalam pemulihan setelah menjalani operasi ginjal pada hari Selasa 8 Februari 2022 di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo. Kedua, pada Selasa 22 Februari 2022, dilaksanakan sermon majelis calon sintua, calon syamas GKPS, Jemaat GKPS Bekasi secara virtual Zoom dimulai pukul 19 WIB. Ketiga, Jumat 25 Februari 22 dilaksanakan kebaktian partonggoan sektor gabungan secara online dimulai pukul 19.30 WIB. Keempat, pada Minggu 27 Februari 2022 yang melayani ibadah adalah Majelis Sektor 6 Getsemani, masuk pukul 10 WIB secara offline, kuota 75 orang, dan live streaming. Model kebaktian model B. Ai ma tingting banta, ase sada hita ibagas tonggo manonggohon tingtingta tene. Martonggo hita. Tarpuji goran-Mu Tuhan, tarima kasih Bamu Bapa. Diatei tupa Bamu Bapa ibagas haganupan holong-Mu, mangkasomani hanami huria GKPS Bekasi, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi, Tuhan. Terlebih bani panorang on boi hanami marsaor marhitei ibadah minggu nami pakon Ham. Halani situasi pakon kondisi COVID-19, Bapa, ibadah nami, Tuhan, iadongkon terbatas do, Bapa, adong iadongkon i gereja sonai homa na i rumah. Porsaya do haganupan hanami, Bapa, ibagas botoh-Mu do aha na masa i tongah-tongah nami, terlebih bani bangsa dan negara nami, Tuhan. Taringat hanami, Bapa, bani hasoman nami na ibagas na terpapar bani panorang on, na dob ibasahon hanami Tuhan. Sada tonggo nami huria GKPS Bekasi, ase marondos hanami hu Bamu Bapa, pasu-pasu Ham haganupan panambarian ni sidea. Pasu-pasu Ham tambar peralatan na ipake sidea. Haganupan in Tuhan, hitei-Mu do Bapa. Holong atei-Mu Tuhan, tampehon Ham tangan-Mu na gok kuasa in, ase boi hasoman nami malum Tuhan. Tarima kasih Tuhan, sonai homa Tuhan piga-piga hasoman nami pe na domma pulih humbani COVID-19. Sintua Ishak Purba, Sintua Inang Nova Lilis Ginting, Vanessa Purba, Jenderal Sonia Purba, Sintua Herdiman Purba, calon syamas Hotma Lamtiar Gultom, Inang Yulian Saragih, Bapa Sintua Radisman Sumbayak, Inang Sintua Emeritus Elmi Rumahorbo, Bapa Jan Sarvinus Saragih, Inang calon Sintua Karolin Nova Purba, Dinda Sumbayak, Sintua Julsahman Purba, Inang Yanti Kristianti Simarmata, domma pulih sidea Bapa humbani paparan COVID-19. Porsaya do hanami Tuhan, haganupan in halani holong-Mu do Tuhan, domma malum hasoman nami. Tarima kasih Bamu Bapa, diatei tupa Bamu Tuhan ibagas haganupan campur tangan-Mu bani hasoman nami. Tuhan, bani pemulihan yang sempurna, Ham ma tongtong na campur tangan mamasu-masu haganupan hasoman nami Tuhan, ase boi sidea malum. Mungkin pe homa Tuhan lang tersobut hanami bani panorang on, atap adong hasoman nami na ibagas na boritan terpapar COVID, ase ibagas kuasa pakon pangkasomanion-Mu ma tongtong sidea Bapa. Tuhan, sonai homa Tuhan, na ibagas perawatan i rumah sakit, calon syamas Maharani Saragih, ibagas perawatan calon syamas Pristauli Turnip, sonai homa Bapa Jubelman Purba Tuhan. Tongtong do hanami marondos hu Bamu Bapa, ase Ham ma tongtong mamasu-masu haganupan panambarion ni hasoman nami on pe homa. Ase boi sidea malum Tuhan, ase boi hanami ria pasangapkon goran-Mu na mapansing in i tongah-tongah huria GKPS Bekasi. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani ari Selasa 22 Februari pe Tuhan, bani parsermonan nami majelis syamas, calon sintua, calon syamas, ase Ham ma tongtong mangojur hanami haganupan Tuhan, ase bani parsermonan nami, boi hanami riap Tuhan marsermon, laho manangkasi hata-Mu, ase boi hanami Tuhan mangarusi hata-Mu, laho bohal nami laho mangidangi i tongah-tongah ni huria GKPS Bekasi terlebih, sonai homa bani lingkungan bahkan di mana kami berada Tuhan. Tuhan, ojur Ham hanami haganupan, ase boi hanami sada bani parsermonan nami, janah boi mardalan ibagas na dear. Sonai homa Tuhan bani tahun on, sihol ipungkah ma partonggoan Bapa, ai ma bani tanggal 25 Februari, Tuhan, ojur Ham haganupan hanami huria-Mu, ase boi hanami riap mamungkah partonggoan nami bani tahun on Tuhan, ase tongtong hanami roh marbanggal ibagas pangkasomanion-Mu, ase boi hanami Bapa mananda Ham ibagas goluh nami Bapa, ase tongon Tuhan, Ham do tongon Tuhan na sihol isombah hanami, lang tarbahen hanami anggo lang riap pakon Ham Bapa. Sonai homa Tuhan bani persiapan-persiapan minggu, ibadah minggu nami, bani tanggal 27 Februari, na martugas Tuhan ai ma humbani majelis sektor Getsemani. Tuhan Yesus, martonggo hanami, bere Ham gogoh, hasehaton hubani haganupan majelis na sihol mangidangi bani ibadah minggu nami bani minggu depan. Ase boi sidea Tuhan mangidangi i tongah-tongah nami, laho pasangapkon mamuji goran-Mu na mapansing in. Tarima kasih ma Bamu Bapa, on ma tonggo elek-elek nami Tuhan, ase Tuhan, Ham ma haganupan na campur tangan ibagas haganupan kegiatan i tongah-tongah kuria GKPS Bekasi. Sonai homa Tuhan martonggo hanami hubani huria, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi, na masa on Tuhan na ihadapi hanami halani COVID-19, bahat do hamaholon Tuhan na ihadapi hanami. Tapi porsaya do hanami Tuhan, ihasomani Ham do, ihasomani Ham do hanami. Ipargogohi Ham do hanami Tuhan laho mandompakkon haganup na masa on. Ulang tadingkon Ham hanami Tuhan. Riap ma Ham tongtong mangkasomani hanami, ase margogoh hanami Tuhan mangadopi na masa i tongah-tongah nami Bapa. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sihol tongkin nari jaloon hanami ma hataMu na ipadas PW nami, ase Ham ma Tuhan na hadir mambukai uhur pikiran nami, ase boi ijalo ihorjahon hanami hataMu i tongah-tongah goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Bapa, iondoskon hanami ma kebaktion nami on homa hubagas kuasa pakon pangkasomanianMu. Dosa palanggaron nami Bapa, ampunhon Ham Tuhan, ase talup hanami roh hu lobeiMu, talup hanami manjalo silayak-layakMu na sihol ope bereonMu bennami. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma hanami riap pakon tonggo nami. Amen. Paima mandoding, tangar hita ma persembahan pujian hubani sektor 5 Filipi. Paima ambilan, puji hita ma Tuhan, mandoding ma hita hubani doding Haleluya nomor 497 ayat 1 das hubani ayat 3. Martonggo ma hita. Ibagas uhur na martarima kasih, roh hanami manrogop hu Bamu, Tuhan, ase mamasu-masu ma Ham hubannami haganupan, kuria-Mu na adong i Resort Bekasi on. Yakin hanami Tonduy Pangarusion, sorapkon Ham ibagas uhurnami, age na beribadah melalui Zoom on, live streaming on, yakin hanami, seng mangolati kuasa-Mu age jarak memisahkon hanami. Porsaya hanami, Tuhan, goki Ham ma Tonduy Na Pansing in mangajari hanami, ase iarusi hanami pasal hata-Mu. Parsahapkon Ham hanami, ai domma sirsir hanami mambalosi Ham. Amen. Syalom hubanta haganupan. Kuria ni Tuhanta na adong i sektor 1, 2, 3 das hubani 9. Ihatahon hanami selamat hari Minggu. Ya. Au minta maaf, Bapa Inang, anggo boi ase lebih tangkas itandai nasiam, hubuka maskerhu. Ase lebih torang tene age na i rumah. Domma homa ipaksin booster Pfizer. Jadi 9,3% domma imun tubuh anjaha sehat do homa hun Bandung das hujon. Tene, mohon maaf tene. Ya, hubuka maskerhu. Jadi paima hupadas hata ni Naibata, parlobei au patandahon diri. Goranku Penginjil Karmianna boru Purba, melayani i GKPS Resort Bandung. Hampir 4 tahun tene. Jadi anggo bapa na ijia na hinan, ai ma marga Saragih. Adong do dua tading-tadinganni. Domma 15 tahun tene tadingkon hanami. Jadi sonari au ijon pakon niombah pakon niboto nongkan hun Bandung riap marminggu hujon. Jadi salam kenal hubanta haganupan. Dear, das ma hita hubani na mambasa hata ni Naibata. Ase pasirsir hita ma dirinta, laho manangar hata ni Naibata, na gabe ambilan banta sadari on, tarsurat bani Lukas 6 ayat 27 das hubani 37. Dearan ma hubasa sandiri tene, ase ulang ganggu na i rumah. Lukas 6 ayat 27 das hubani ayat 37, ase irik-irik hita ma titah holong ni uhur na baru. Tapi huhatahon ma bani nasiam, sipanangi-nangi, haholongi nasiam ma munsuh nasiam, na madear ma bahen nasiam bani na marsogam ni uhur bani nasiam. Pasu-pasu nasiam ma na mamurai nasiam, tonggohon nasiam ma na mandoruni nasiam. Anggo adong na mamastap huyummu, tarehon ma salopah nari. Anjaha anggo ibuat hioumu, ulang ma engkar age baju-bajumu. Sagala na mangindo humbamu, bere, anjaha halak na dob mambuat barangmu, ulang tunggu ai humbani. Songon na pinindo nasiam bani bahenon ni halak bani nasiam, sonai ma bahen nasiam bani sidea. Ai anggo ihaholongi nasiam na marholong ni uhur bani nasiam, aha ma ulih nasiam ijai? Ai age pardousa ihaholongi do na marholong ni uhur bani sidea. Anjaha anggo ibahen nasiam na madear hubani sibahen na madear bani nasiam, aha ma ulih nasiam ijai? Ai age pardousa sonai do ibahen. Anjaha anggo papinjamhon nasiam bani halak, laho mangarapkon balas humbani, aha ma ulih nasiam ijai? Ai halak sipardousa pe ipainjamkon do hubani hasoman pardousa, anjaha ijalo do duitni, ulak ni duitni. Tapi haholongi nasiam ma munsuh nasiam, bahen nasiam ma na madear, anjaha papinjamhon nasiam ma, ulang pala mangarapkon balos. Jadi banggal ma upah nasiam, gabe anak ni Sitimbulan in ma nasiam. Ai layak do Ia age bani halak na so mambotoh martarima kasih ampa bani halak parjahat. Gabe paridop ni uhur ma nasiam songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam, ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam, paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Sonai ma dasni. Bapa inang haganupan kuria ni Tuhanta, age na i rumah. Sasintongni mabiar tumang ahu laho marambilan on. Mase, na pertama sekali tempat pelayanan na baru i Bekasi. Tapi na mambaen paling parah ahu mabiar, sedo halani ianan on. Tapi naha do ahu mandalankon on? Borat tumang tene. Anggo pikiran, uhur, pambotoh, lang sanggup bapa inang laho mandalankon ambilan on. Tapi Tuhan, naha ma, anggo husahapkon lang huhorjahon, dearan ma laho gantungkon borgokkon batu, dob kusi ai igisikkon ma hu bagas laut ase lonong, kan nai do nini. Anggo lang ihorjahon aha na iambilankon, banggalan do dosa ni ai nini. Halani anggo secara pikiran susah tene. Tapi bapa inang hita haganupan, lang adong na susah anggo Tonduy Napansing ai marhorja ibagas dirita. Amen. Jadi dob kusi ambilan on holi, haganupan merasa lega, haganupan merasakan damai sejahtera, haganupan merasakan sukacita. Halani aha? Halani domma saling mengampuni, saling mendoakan, saling marsihormatan i tongah-tongah ni gerejanta on. Amen. Ai pe anggo isungkun nasiam, adong dope hagigi nasiam? Masih ada sakit hati? Ibagas uhur nasiam na i rumah adong dope sakit hati terpendam? Mulai sadari on ibagas Jesus Kristus, Dia akan mencabut itu. Marhitei na domma ijalo nasiam hata ni Naibata. Amen. Maningon marubah tene. Jadi bani sada huta adong ma dua halak na martetangga. Ai ma na martetangga on, sada pemburu, na sada nari peternak. Domma ra ongga itangar nasiam ilustrasi on tene. Nah, peternak on dia memiliki banyak anjing yang kurang terlatih tapi sangat rakus tene. Jadi horjani marburu. Dob kunsi mulak marburu, loheian ma baliangni on, pinahanni on. Jadi masuk ma hu kandang ni peternak nongkan ai, adong hambing, adong homani ayam, adong ma na legan tene ijai. Siap kunsi mulak marburu, masuk ma hu kandang, itangkapi ma pinahanni on, ipangan ma. Jadi lang pitah ipangan, mambur merap ma homa pinahanni on, sonai ma tong berulang-ulang. Jadi lang iboto ipasingat pe, tongkin ihurung baliangni ai, dob kunsi ai ilangkon use patarni. Sonai ma torus berulang-ulang. Jadi lang tahan be nongkan ai peternak on, suatu kali ididah ma mulak marburu tetanggani on. Dob kunsi ai itangkap bei ma pinahanni on, ipangani ma. Kunsi ai marah ma ia, lang terbendung emosini be. Lang hubotoh be huja mangadu-adu, hupasingat domma, hupatugah pe domma. Jadi laho ma ia menghadap sada hakim mardalan hu kota. Hakim on ai ma hakim yang sangat bijaksana. Dob kunsi marbuali pakon hakim on, nini ma, "Saya bisa menuntut tetanggamu si pemburu itu. Dia bisa memulangkan semua kerugianmu dan bisa mengurung anjing-anjingnya," nini. Tapi saya mau bertanya sama kamu, apakah kamu memilih teman atau musuh? Kalau kamu melakukan itu, kamu akan bermusuh selamanya. Goluhmu akan kuatir, tidak pernah tenteram, tidak pernah damai sejahtera, tidak ada sukacita karena saling mengintip, saling menjatuhkan, saling menjelek-jelekkan. Wah. Jadi lang, saya butuh sahabat, nini. Anggo sonai dalankon ma aha na huhatahon on, nini. Tongon mulak ma si peternak on hu rumahni, idalankon ma pesan ni si hakim nongkan. Das kunsi i rumah, malas ma uhurni, ipilih ma dua anak ni biri-birini on, anak ni hambingni on, yang paling bagus, yang disukai oleh anaknya. Yang terbagus, yang terbaik, iberehon ma hubani tetanggani on. Nah, pelihara nasiam dah, semoga beranak pinak, nini. Wah, malas ma uhur ni tetanggani on, malas ma uhur ni anakni, gabe semangat ma anakni on. Halani dong guro-guro ni sidea. Nah, keesokan harinya, roh ma na pemburu on hu rumah ni peternak on. Bagaimana cara memelihara yang baik? Apa dibuat makanannya? Oh, nini, saya akan ajari. Sonai ma sidea, patarni ikurung ma hani ai, baliangni ai. Jadi hidup ma sidea berdampingan dengan tentram. Jadi anggo mulak marburu pemburu on, adong hasil buruon, ibere ma hubani peternak on. Jadi peternak on nongkan ai sebagai ganti ucapan syukur, anggo dong tolur ni dayokni, anggo dong susu ni pinahanni, iberehon ma tong hubani tetanggani on. Malas uhur. Berarti serupa hubani topik nongkan ai, membalas kejahatan marhitei habujuron. Amen. Sebenarnya apa yang kita lakukan, perbuatan baik yang sedikit itu tidak seberapa. Marimbang sukacita, malas ni uhur na ijalo hita melalui hasil perbuatan kita. Tapi perlu sabar, diuji kesabaran. Diuji ma haporsayaon, iuji ma tongon, sonaha hita on ase ulang balas dendam, supaya jangan sakit hati. Tapi coba balas dendam, tidak pernah tentram i tongah-tongah ni pargoluhan, apalagi na martetangga, apalagi na sarumah, apalagi na marsimatua, tene, apalagi na marparumaen. Anggo pala ma saling membalaskan, waduh, rumahta ai pas bagaikan neraka, sadihari pe lang sonang, tene. Tapi Bapa Inang, ketika kita membalaskan kejahatan marhitei habujuron, ya, bergandengan tangan, selalu tegur sapa dengan senyum, selalu ramah, saling memberi yang terbaik i tongah-tongah ni pargoluhan, marsihuning-huningan ma nini, ulang ma marsiagong-agongan. Sonai ma goluh ni halak na porsaya. Tapi hita haganupan sulit untuk melakukan. Borat do laho mangkorjahon ai. Apalagi ma sakit hati. Anggo idah hita i tongah-tongah ni dunia bani panorang sonari on, pasti sering terjadi saling menjatuhkan, saling menghina, saling mencari kesalahan, saling mengintip kekurangan. Nai ma anggo domma sakit hati, dan bahkan iblis sekalipun lang marosuh hita hidup damai sejahtera. Lang marosuh hita hidup tentram. Tapi ketika kita saling mengintip, saling mencari kekurangan, anggo ijai bertepuk tangan ma sibolis ai hubanta haganupan. Ah, lang pala loja, duduk manis ma gelah. Mari duduk manis, halani sidea pe domma saling mengintip, saling mencari kekurangan, saling bermusuhan, saling menghina, saling menjatuhkan. Jadi terkadang loja do bani goluh on, anggo pala ma adong sonai, tene. Anggo dong sakit hati banta on, pasti kita menjauh. Misalnya, mardalani ma seksi inang hu Bandung, hu Lembang nini. Tapi ketika ikut musuh kita di situ, ah, lang pala jadi au gabe, lang pala dihut au nini. Tidak ada ketentraman, tidak ada sukacita. Apalagi ma riap pakon ni na ihagigihon. Tene. Borat do, Bapa Inang. Jadi ai do anggo agama Buddha mangkatahon, menurut ajaran ni sidea, ketika dunia ini dilingkupi oleh kejahatan, mari kita mengasingkan diri supaya kita tidak terpengaruh dengan kejahatan itu. Makanya sidea laho bertapa. Bertapa do sidea supaya jauh dari kejahatan dunia ini. Tapi anggo HKI, aha do HKI on? Halak hita Islam. Lang pala gogoh tene, tak dong tetangga. Anggo nami dong tetangga, makanya sok-sok mangkatahon ai. HKI. Anggo sidea jika ada yang salah, hukum dia. Ase ibotoh bahwa apa yang dilakukannya itu adalah salah. Biar tahu dia, biar jera. Anggo dong, hukum dia dengan hukuman yang setimpal dengan perbuatannya. Biar tahu dia melakukan kebaikan. Ai ma anggo hukum ni sidea. Tapi anggo hukum ni hakaristenon, hukum kasih, hukum sorgawi, inilah yang disebut dengan khotbah kita hari ini adalah hukum yang baru. Hukum yang baru, ai ma hukum kasih, tene. Jauh sangat berbeda humbani hukum na adong i dunia on. Memang ada gambar seorang, aha do goranni ai, hukum duniawi, hukum pembalasan yang disebut dengan lex talionis, yaitu yang dibuat oleh Hammurabi, Raja Babel. Coba, Bang, ada fotonya. Hukum pembalasan ataupun hukum lex talionis yang dibuat oleh Raja Babel tahun 2285, 2242 sebelum Masehi. Aha ma ijai? Seluruh penduduk pada saat itu mengakui hukum lex talionis, hukum pembalasan ini. Ada tadi, coba gambarnya. Udah, Bang? Udah tampil? Oh iya, iya, enggak saya lihat ini. On ma pada zaman Mesir, kerajaan Babilonia, kerajaan Raja Babel. Ini dia melakukan yang disebut dengan hukum pembalasan. Songon na tarsurat bani Perjanjian Lama, itu masih terjadi. Ai ma Matius 5 ayat 38. Mata ganti mata, gigi ganti gigi. Jadi, ketika orang mencabut gigi kita, itu kita harus dan wajib melakukan, kita harus juga mencongkel giginya, pinomat satu, bisa dua atau tiga. Kalau orang lain mencongkel mata kita, kita berhak dan wajib mencongkel mata yang melakukan perbuatan jahat itu kepada kita. Itulah hukum pembalasan, hukum yang setimpal. Nah, haganupan ai, itulah yang dilaksanakan oleh seluruh dunia pada saat itu, bahkan sampai Perjanjian Baru zaman Yesus. Dan itu juga berhak dilakukan oleh setiap pengadilan yang ada di dunia ini. Ai do, hukum yang ada di dunia ini mangkatahon, inilah balas dia sesuai dengan perlakuannya. Anggo domma hukum, anggo domma perlakuan kejahatan berlapis, hukum pe berlapis. Anggo manangko dayok do ia, ia satarap hujai ma. Anggo manangko tolur do, satarap hujai ma hukumanni. Tapi anggo domma berlapis kejahatan, hukuman pe berlapis ma. Tapi Yesus mangkatahon, wah, ngeri kali. Ngeri kali dunia ini. Tuhan Yesus juga melihat orang-orang yang menjadi korban hukum pembalasan, hukum lex talionis ini yang dibawakan oleh Hammurabi. Dia melihat itu terjadi. Maka bagi seorang Kristen harus menerima hukum yang baru adalah hukum kasih. Ai ma aha ma ai hukum kasih ai? Adong tolu jelas ihatahon bani ambilanta on. Jika pipi kananmu ditampar, kasih jugalah pipi kirimu. Ma. Na paduahon, jika seseorang mengambil jubahmu, kasih juga bajumu. Anggo itampar pipi kanan, ijon ma kehormatan ni sasahalak. Anggo itampar on, berarti dia sangat terhina. Dorun ma ai i lobei-lobei ni hasomanni ai tene. Amang jolom pipinta on, kan pitah tanganta on do hasa, kecuali orang-orang yang sangat kita kasihi dan mengasihi kita. Anggo bapa inang on, na dob matua on, pahompu, anggo ai berhak do manjolom-jolom ulu tene, manjolom-jolom pipi. Lang manggila on, anggo hompu ai do manjolom, orang yang paling dikasihi. Tapi anggo na legan ra do homa, as tanganmi nini tene. Kalau dibilang kasih pipi kanan, berarti dua kali jatuh, dua kali terhina. Anggo adong mangindo bajumu, jubahmu, anggo jubah bani pada zaman ai, tidak semua orang yang memiliki. Jubah ai orang-orang tertentu, orang kaya, anak pejabat. Tapi anggo baju haganupan do memiliki, tene. Jadi anggo ipangindo jubah, kasih juga bajumu. Artini apapun yang kita miliki, termasuk yang sangat berharga, itu saja yang kita punya. Bere ma ai bani orang yang sangat membutuhkan. Ongga do ihorjahon nasiam ai? Na mangihut use. Berilah kepada setiap orang yang meminta kepadamu, yang meminta bantuan apapun. Bani ayat 30 ai tene, sagala na pangindo hubamu, bere, anjaha halak na dob mambuat barangmu, ulang ma tunggu ai humbani. Artini haganupan halak Kristen supaya suka memberi. Sirsir marsibere-bere, suka memberi. Halani ketika orang memberi, ihatahon do bani ambilanta on, Tuhan akan memberikan berlipat-lipat kali ganda. Martuah ma ham ketika ham mambere ai hubani hasomanmu. Nih. Wah, luar biasa tene. Jadi, bapa inang haganupan na martumpu ijon, memang sulit do mangkorjahon on. Ai do sihatahon, bahat na mangkatahon, kekristenan itu kebohongan itu. nini. Kekristenan itu tidak mungkin, mustahil itu, nini. Adong do na mangkatahon ijon, Friedrich Nietzsche. Coba Bang, ada foto satu lagi. Wah, ini dia. Bapak on adalah seorang tokoh dari Jerman yang memiliki nilai spiritual, nilai agama yang sangat tinggi. Dia mengenal Tuhan sungguh-sungguh. Dan dia mempunyai pendidikan yang luar biasa. Tokoh, sada tokoh ma on, anggo boi hatahonon sada dosen spiritual. Tapi ketika mendengarkan ajaran Kristen, apa yang dikatakan? Hanya orang bodoh saja yang mau menjalankan ajaran Kristus. Tapi, dobku siai, tidak ada kejahatan dibalas dengan kebaikan. Kalau yang jahat harus dibalas dengan kejahatan. Hukuman yang setimpal. Ujungni, Bapak Inang, dia stres. Gila. Dan lang pitah ai, dia stroke dan meninggal setelah berumur 55 tahun. Mase boi stres? Karena ketika kita melakukan hukum pembalasan, puas do ijon, tapi tidak pernah ada kedamaian. Anggo ibalas kita kejahatan dengan kejahatan, berarti ham ma, hita ma pelaku kejahatan ai, maka berlipat-lipatlah tambah orang yang jahat di dunia ini. Lang adong be perdamaian be, lang adong holong be, lang adong sukacita be. Jadi, na pasti, ampoki, putuskan kejahatan itu dengan melakukan hukum kasih i tongah-tongah ni pargoluhan on. Amin. Boi do kan? Ya. Dobku siai, ihatahon use, ketika kejahatan dibalas dengan kasih, dengan kebaikan, sebenarni hita ai pamalumkon sagala na borit. Menghilangkan stres, menghilangkan akar pahit, menghilangkan ketidaktentraman. Ronsi pasolukkon malas ni uhur, damai sejahtera, sukacita i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Memang bahat do kisah ketika dibalas kejahatan dengan kejahatan, puas. Tapi Naibata selalu menuduh, yang kau kerjakan itu jahat, yang kau kerjakan iblis, pasti nai ibagas goluhta on. Halani aha? Roh Tuhan ada pada kita. Ibagas tonduyta on, Tuhan bekerja. Setiap saat menuduh kita bani pargoluhan ai. Tapi ketika kita mengampuni, ijai ma malum ma sagala na borit. Ya, saya berobat kok. Makanya harus ke pastoral, psikiater ketika ada akar pahit, supaya akar pahit itu keluar. Dobku siai, malum ma sagala na borit. Ra do da hipertensi, ra do da stroke, ra do da aha do, maag akut. Jika ada kepahitan, iboan ma anggo i Medan ai Gleneagles, iboan ma rumah sakit Erna, iboan ma rumah sakit aha do i Bekasi on. Mulak ma lah, lang adong na borit nini. Tapi kulit tinggal tulang dengan kulit. Tidak ada penyakit kecuali akar pahit yang sangat dalam. Ai do ase hatahon, ketika stres itu tiba, goluhta on tidak pernah tentram. Botoh nasiam do aha kepanjangan ni stres? Anggo domma stres sada jolma, ada gambar stres kan, Bang? Coba dulu. Oh, ini ah. Ada stres. Anggo on modom pe lang boi on, mangan pe lang soloh be on, dohor-dohor ma homani on stroke on. Anggo pala ma sonon. Botoh nasiam do kepanjangan ni ai? Stres adalah susah tidur. Nah. Dong ijon penyakit susah tidur? Jangan-jangan ada kepahitan. Adong do memang insomnia goranni tene. Tapi jangan-jangan ada akar pahit dalam hati kita. Dobku siai teh tidak enak makan. Ya. Domma namin ia au, ia aha do goran nai, ipareksa corona, lang adong, negatif do nini. Tapi masih lang marpandai. Ingat, Jangan-jangan hatimu yang sakit, tene. Berarti tidak enak makan. Dobku sai R, resah selalu. Tidak pernah tentram, tidak pernah damai. Resah terus. Roh pe pahompu, antigan do nima mulak nini. Iya. Lutu nini. Diak nima pahompu, lutu. Ijolomi ganupan. Antigan do nima mulak. Lape mulak hanima nini. Iya. Padahal pahompu ai do artis si Jujung Baringin goranni. Anggo roh ma ai pahompu ai, apalagi ma pahompu dalahi pakon boru, lengkap sudah. Anggo ai rudang ni ompung seng tarhatahon be, malas ni uhur. Tapi anggo resah selalu, mulak ma hanima nini. Ribut, lutu ganupan nini. Jadi, dobku sai E, emosi memuncak. Na dear pe iparsahapkon halak, tor emosi memuncak. Na dear do tutur katani, emosi memuncak. Atau sering kita dengar dengan, aha do sonari on, lang malas uhurni mangidah hasoman berhasil, SMS. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Tapi tongkin, marlipstik pe songon au, tobal, hiah, hubotoh do sadia bagas ni kantong nini. Iya. Padahal orang percaya itu tidak pernah terselami. Habayakonni, malas ni uhurni, gogohni, lang ongga terselami, bapa inang. Ninuhur, nindas tain nini. Paimai anggo Tuhan marhorja, aha pe lang na lang boi i tongah-tongah ni pargoluhan on. Amin. Tapi gati hita ihina hasoman, gati dijatuhkan, gati disepelekan, yakinlah bukan dia Tuhan kita. Lang ia na pasautkon haganupan pargoluhonta, tapi ada Tuhan yang kita miliki jauh lebih dari apa kekuatan kita. Dobku sai S tene. Anggo on namin bahasa biologi, bahasa medis tene. Age hupatugah ijon tene, maaf dah, ai ma seks menurun. Ya. Naha do hataridahan ni on, anggo i huta, ai do bajuni maragat, do na bau tunggom, ai do homa bajuni modom. Ai do ma piga ari bajumu in bapa ningku, do ma tolu ari dah nini. Ma tolu ari pakei, maridi pe lang soloh ai. Apalagi marsisir, marminak rambut. Lang bani ai. Ulang tar marbodak, marlipstik, lang adong ai be. Ganti bajumu in, non do tong patar. Nai do tong kaduan, non dassa nini. Tidak ada semangat untuk hidup. Tidak ada semangat. Haganupan iahapkon ai mematikan pargoluhanni, baik orang lain, baik pekerjaanni, haganupan ai stres. Ujungni, huja ma lahoni anggo domma stres? Hita ma mambalosi ai tene. Pasti ujungni anggo lang rumah sakit, tanoman. Ijai na ma. Jadi hita haganupan bapa inang na hinarga ni Tuhanta. Jadi jika ada sakit hati, mari kita pikirkan sejenak. Doakan, "Saya akan mengampuni kamu." Hatahon kita, sada, dua, tolu. Saya akan mengampuni kamu. Saya akan mendoakan kamu. Saya akan mendoakan kamu. Anggo boi, lepaskan pengampunan hubani hasoman na legan. Mari lepaskan haganupan ai. Dob kusiai tentram ma goluhta on. Anggo boi holi laho modom, tonggok ham ma. Ongga ditonggok ham halak na mambahen manjahati ham? Jangankan kurasa mendoakan, pajumpah pe ulang namin. Anggo boi namin, ia namin i nagori toruh, au i nagori atas, kan nai do. Ulang pajumpah namin. Anggo i dunia on pe ulang pajumpah. Anggo boi, pajumpah i tanoh Sigerger ma ninta. Toh nasiam do pajumpah i tanoh Sigerger? Pajumpah i tanoman na sada kali dua ai. Anggo domma homa i das i nagori atas, berpisah ma namin homa. Au nagori atas, ia nagori toruh. Anggo ai malas ma uhurta on tene. Anggo sonai. Tapi isobut do ijon age pe susah mangkorjahon ai. Tidak ada yang susah karena Roh Tuhan ada pada kita. Ini adalah perintah Tuhan. Ase ibotoh hita, Bapa Inang. Kalau perintah itu harus dijalankan, tidak boleh tidak. Maningon dalankononta do ai. Kalau perintah Yesus, maningon idalankon. Anggo lang idalankon ham, ham ma homani manjalo upahni. Tapi anggo idalankon ham, ihatahon do ijon tene. Jadi banggal ma upah nasiam, gabe anak ni Sitimbulan in ma halak na mandalankon ai. Naha carani nang ipo, domma nongkan ipatugah, doakan, ampuni dia. Na patoluhon adong bani 2 Tesalonika 3 ayat 15. Ayo Bang, ini perlu ini. 2 Tesalonika 3 ayat 15. Ini ada ayat emas. Mudah-mudahan bisa menjadi ayat pendukung bagi kita untuk menjalankannya. 2 Tesalonika 3 ayat 15. Ayo kita sama-sama baca. Iya, anggap kam lang adong be kesalahanni. Anggap kam ia hasomanmu. Halani sejelek-jeleknya pun orang yang menjahati kita, dia pasti ada artinya. Dan kita merasa sebaik-baiknya kehidupan kita pasti ada juga kekurangannya. Jadi, sonaha ase boi hasoman ai kita ampuni, ase malum sagala na boritta, mari kita anggap dia sebagai sahabat. Dan tegor dia sebagai sahabat. Anggo sahabat ai kan suka duka, pasti tetap menjadi sahabat. Yang terakhir isobut ijon, Abraham Lincoln, mantan Presiden Amerika Serikat, mengatakan, "Jikalau engkau mengalahkan musuhmu, jadikanlah dia sahabat." Ya. Anggo ham roh meminta maaf, bukannya ham paling rendah. Lang etek ham, Bapa Inang. Tapi anggo ham roh parlobei minta maaf, banggal do ham i lobei-lobei ni Naibata. Ham ma penerima berkat yang melimpah itu. Pasti marosuh do hita pasu-pasu ai tene. Pasu-pasu pardagingon, pasu-pasu partonduyon. Lang pitah karunia memiliki dan juga karunia menikmati. Inilah yang terjadi bagi Yusuf, partonggoanta ibagas minggu on. Ketika dia mau mengampuni, melepaskan pengampunan itu, dan menganggap saudaranya itu masih sahabatnya, idah hita ma, pasu-pasu ni Tuhan tidak pernah dilihat oleh mata. Lang ongga masuk ibagas uhur, 1 Korintus 2 ayat 9. Lang ongga tubuh ibagas pikiran. Lang ongga itangar pinggol, tapi Tuhan memberikan yang luar biasa i tongah-tongah ni goluh ni halak na porsaya, yang melepaskan pengampunan, yang tahan i tongah-tongah ni hinaan, ejekan, dijatuhkan orang. Tuhan memberkati. Anjaha yakin ma hita, lang sadiha perbuatan baik yang kita lakukan itu marimbang pasu-pasu ni Naibata i tongah-tongah ni pargoluhonta. Pasu-pasu partonduyon, pasu-pasu pardagingon, ipasirsir Tuhan bani goluh ni halak na porsaya. Amen. Martonggo hita. Terima kasih Tuhan, domma ondos hata-Mu i tongah-tongah nami, mangajari hanami, ase margogoh hanami mambere pangampunan hubani hasoman na maporitkon uhur nami. Halani boru-Mu do hanami, anak-Mu do hanami, Tonduy-Mu marhorja ibagas hanami. Lang adong na sulit ijin, Tuhan. Yakin hanami, pargogohon-Mu do hanami haganupan, kuria-Mu i Bekasi on, baik yang ikut secara live streaming, Tuhan pasu-pasu Ham. Malum ma sagala na borit, tambah ma gogoh, malas ni uhur, semangat, ronsi haporsayaon na toguh, dob konsi ijalo hata-Mu. Yakin hanami, jika ada sakit hati bagas Jesus Kristus Engkau cabut, Engkau angkat tu tongah-tongah ni paruhuran nami. Sehat ma hanami haganupan, Tuhan. Porsaya hanami bani kuasa-Mu. Idop ni uhur-Mu na pamalumkon hanami. Anggo naborit pardagingon na murah do Bamu. Halani dong do dokter, perawat, obat, laho pamalumkon sagala naborit, pasu-pasu Ham, Tuhan. Tarlobih ma ai kuria-Mu yang terpapar COVID-19 Omikron. Yakin hanami, kuasa-Mu banggalan, na boi pamalumhon in haganupan, ase malum botul ma tongon haganupan kuria-Mu. Asal ma sehat paruhuran, sehat partonduyon, sehat haporsayaon, terjadi ma tongon sonahan na niarapkon ni sidea, in ma hamalumon, malas ni uhur, pasu-pasu yang berlipat-lipat kali ganda. Pasu-pasu Ham haganupan kuria-Mu, tarlobih ma bani masa pandemi on. Ham ma tongtong mamasu-masu usaha, pekerjaan, ronsi pansarian ni sidea. Cukupkon Ham, Tuhan, segala kebutuhan ni sidea. Yakin do hanami lang adong na so boi baen Ham. Ronsi haganupan niombah pe, pasu-pasu Ham perkembangan pertumbuhan, tarlobih pendidikan ni sidea. Biarlah kebijaksanaan yang dari Tuhan ondoskon Ham hubani niombah nami, ase menjadi anak yang pintar, anak yang bijak, anak na marhabiaran hu Bamu. Yakin hanami masa depan terbaik Tuhan siapkan i tongah-tongah ni niombah nami haganupan. Pos do uhur nami mangondoskon haganupan kuria-Mu on ronsi haganup majelis PHMJ. Tuhan memberikan kebijaksanaan, hapentaron na humbamu, margogoh mansarihon goluh, anjaha mambere panorang laho malayani Ham. Tarpuji ma Ham, Tuhan, i tongah-tongah ni humpulan nami on. Terjadi ma tongon aha na isurahon hanami sadalan hubani harosuh ni uhur-Mu. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Dear hubanta haganupan, bapa inang, age na i rumah, ase pasirsir hita ma galanganta na sihol ondoskononta, sonai homa atap itransfer. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do pasangapkon Ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari patumpu hita ma galanganta. hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, tarima kasihnami pakon humbani hinadongannami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na isombahkon hanami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhannami. Tonduy daging uhur ampa gogohnin. Tonduy daging uhur ampa gogohnin. Ulang bayak sambor, sai Bamu ma in. Ningon gogohku ma au idop Bamu. Ase saut martuah au jambolonMu. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokah ni. Amen. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. Dia dulu bisa, ayo, gas. Ya, shalom, selamat hari Minggu ma hu tongah-tongahta. Ya, salam hita ma kanan kiri, salam sehat. Sali-sali do hita pajumpah tene. Ya. Biar terima kasih ma hubani inang penginjil Karmiana Purba. Daoh do inang on roh hujon na sogot pagi. Hun GKPS Resort Bandung, PDAM. Halani ai, ya, mantin tumang tene ambilan na dob das hubanta. Andohar ma ai Tuhanta ma pargogohi hita, laho mangkorjahon tene ibagas pargoluhanta siganup ari. Mambalaskon hajahaton marhitei habujuron, ulang stres. Halo. Ya, ai ma tene. Jadi andohar ihagoluhkon ma ai, hita hagoluhkon ma ai iurupi Tuhanta. Tarlobih hubani nasiam homa pengurus sektor Pilipi, inang do haganup pengurus ijon. Halani ai janah torsa do ganup tene mardalan nongkan ai, on halani koordinator marsibalosan tene. Nah, jadi terima kasih ma bani nasiam, majelis na hun sektor Pilipi, ya, sonai age pemusik, ya, ini anak-anak muda semua, minggu depan jangan bosan-bosan, tetaplah melayani, ya, sonai age song leader tene. Song leader pe nasiam ari Minggu on anggo ibere par Getsemane. Ya. Nah, ai ma hu tongah-tongahta na hadir jon, sonai age nasiam, bapa inang na live streaming i rumah tene. Dos do i gereja on pakon i rumah. Hadir do Tuhanta bani ibadahta, panombahonta tene. Terlebih hubani nasiam na ibagas parnaboriton. Andohar ma semangat terus. Terlebih homa na merawat tene. Sai pasu-pasu Tuhanta ma haganupan podas malum humbani parnaboritanta, ai ma marhitei tongtong ibagas semangat na baru tene. Jadi hita pe haganupan kuria ni Tuhanta. Lape salosei masa pandemi, halani ai ondolhon hanami huja pe hita, totap tene masker, ya, cuci tangan, jaga jarak, dan lain-lainnya. Ai do asa usahata, ase tongtong hita golgol bani tonggonta, Tuhan mangondingi hita humbani haganupan ai. Nai ma ni uhur nami, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Songon gantih ni salamta, riap ma hita jongjong. Sonai age nasiam na i rumah. Hatahon hita ma selamat hari Minggu sahali, horas tolu hali. Selamat hari Minggu. Horas, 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 horas ma tongon hita ihasomani Tuhanta. Mulak ma hita ibagas damei.